Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali pada channel Matar Bicara yang mengangkat cerita-cerita rakyat, cerita-cerita yang ada di seputaran Jakarta, di kampung-kampung Betawi. Kali ini saya ngambil judul Fanatik Jenggo. Diceritain Kong Usin ini memang orang yang demen nonton, mau layar tancap, mau bioskop deket-deket di daerah pinggiran deh tuh ya, daerah Kebayoran Lama tuh ada bioskop-bioskop murah. Yang dia paling demen kalau dibilangin ada cerita tentang koboi, dan yang paling fanatik dia tuh Jenggo. Kalau ada cerita Jenggo dia uber kemana aja. Pokoknya baik layar tancap maupun bioskop nggak bakal dilewatin karena kedemenan dia. Suatu ketika dia Kong Usin dikasih tahu di bioskop Rialto atau Surya yang sekarang udah nggak ada tuh di Tanah Abang, udah jadi pusat pertokoan. Dia dikasih tahu katanya ada film Jenggo si peti mati. Ambil keredong naik koplet teh Kebayoran Lama ke Tanah Abang, dia pakai bakyak. Emang rada bikin ribet penonton, letak-letuk jalannya. Kong Usin ambil bangku duduk bagian belakang. Jadi dia boleh dibilang yang pertama masuk ke ruang bioskop. Waktu filmnya udah mulai main, bukan main Kong Usin berisik. Kadang keplok-keplok, kadang komentar atau nyeletuk. Mana suaranya gede banget. Penonton pun yang lain gak berani negor, badannya tinggi gede, bekumis, tebal. Jadi biarin, paling ada satu dua nyingkir pindah tempat duduk. Nah, ceritanya ini dalam bioskop ada adegan ketika ada umpet-ngumpet nih antara Jenggo sama penjahat. Kong Usin ini langsung berdiri, teriak, Jenggo awas tuh, musuh lu di sebelah kiri, dekat pintu. Udah nggak peduli kiri kanan, dia teriak lagi, ya lu jangan meleng Jenggo, kalau bakal ketembak lu repotin gue. Gua bakal minta balikin tiket bioskop ini. Rupanya penonton-penonton lain juga ada yang senyum, ada yang ketawain, ada juga yang enek sebenarnya, tapi nggak berani. Cerita makin seru. Kong Usin blingsatan dan sambil jongkok dia maju ke depan, hampir setengah bagian bioskop di tengah-tengahnya dia maju ke depan. Dia teriak lagi, awas Jenggo, hati-hati, jangan saling, tuh tinggal dikit lagi, lu jangan meleng ya, awas, awas, hati-hati. Rupanya jarak antara musuhnya makin deket. Jenggo udah sebelah-sebelahan di pintu. Nah, makin blingsatan nih Kong Usin. Berdik-dik dia, kedik-dikan aja. Mana suara bakyak kayak kedengeran kenceng. Makin maju ke dekat layar, ya kan. Kemudian dalam suatu klimaks udah deket banget nih antara Jenggo sama musuhnya. Nggak pikir panjang lagi, dia ambil bakyak dia lempar ke layar. Jatuhnya pas di samping Jenggo. Orang sih bingung apa ini orang nih. Nah, bebarengan tuh bakyak lempar di layar, Jenggo langsung refleks nembak musuhnya dan mati. Mula kira-kira Kong Usin girang, keplak-keplok dan teriak-teriak, untung adek gue, kalau nggak adek gue lo mati Jenggo. Jangan dong lu sembarangin, gue kan beli tiket, nanti gue tonton lagi lu di mana main, ya enggak? Ntar gue tanya sama ponakan gue apa deh, gue pengen banget nonton film lu yang kayak gini tuh. Ya, Gua jagain lo, jangan ampe lo tamat, jangan ampe lo mati. Bioskop mati lampu, terang lampunya berarti udah bubar. Bangga banget Kang Muhsin keluar. Ya nggak? Kalau nggak ada gue dia mati tuh, Jenggo. Untung bakyak gue khasiatnya sakti. Dia nengok jadi nggak mati deh tuh si Jenggo, ya nggak? Terima kasih, begitulah cerita dari Tanah Betawi. Ya mudah-mudahan terhibur, mudah-mudahan juga ada manfaatnya. Jangan lupa like and subscribe.